Sifuna kasibini ke ezindaba endiyabulisa kwembuke lapha ekhaya ndikwamkela ke futhi kwidesika yethu yeMozulu nansi kaloku eyakutshanje kokuqala nasinqebe yethu ke yemvula nomoya ngokuhlanje khona ukusebeka lokuqatha kakhulu nje phansi lonke futhi elaphondo lapha yaKwaZulu Natal xhaxha mathutha nangephe imvula ngo30% pha kumbindi kwakhona futhi phaya KwaZulu Natal imanga ke phofu imimoya phakathi kwePort St John Mthatha amahla futhi KwaZulu eMpumalanga nakumazantsi ke aseLimpopo ngokuhlwa nje naphaya ixesha lasekuseni ngomso bevuswa phofu zesazibhaqhuza inkungu pha embindini futhi KwaZulu 30% phaya kumantla seLesotho indawo eziphakamele futhi phaya eFree State amazantsi kwakhona phaya ePretoria nawo nje wonke lamandla ophaya ephondweni leNtshona Koloni nasikho ke isilumkiso amaqondo wethu obushushu aphansi ngokuhlwa ke namhlanje buphaya ePretoria nokupholeka mandi gxebe kuyatshisa phofu kaloku la 17 fana kunqoke phofu naphaya eGauteng nge15 kusatshisa impela kwakhona phako phala borwa ngama20 kutshise kwakhona futhi kakhulu futhi eMusila ngo19 ibholokwane li16 kusatshisa ingqatsini futhi eliphalale ka20 kanti phaya eMahikenge Northwest kwakhona futhi ngawo lama20 aphindile nciphe lamaqondo phaya efikela kwi12 kopla kuphuleka mandi futhi phaya eSpringbok ngesithoba kube bubanda kodwa ke iqanda phaya koCalvina sisibhozo futhi phaya eFredendal kuyaqanda impela phaya koSutherland kapha yakoqanda efikela ku-4 lamaqondo wabo phaya kokuhlwa namhlanje ngomsebenzi kumini unozinze phaya ephondweni leMpuma Koloni ngaphaya enqomeni njengasegqabeha ngo21 phaya eMonti Mdantsane amalinda eziphunzana ngama20 ekhatshwa sisithathu esifanayo ke phofu naphaya koMakhanda kaladokho ingqatsini kakhulu ngokuhamba kosuku lwabo phaya ngomso ngo32 otshisa kakhulu komane futhi phaya esada ku30 kanti eMthatha nciphe lamaqondo efika ku27 kutshalo ke phaya ePort St John's go23 kuyatshisa impela phaya KwaZulu Natal njengapha ko31 Peter Maritzburg Richards Bay elunqomeni ngaphaya nje kwama33 phaya eThekwini kwakhona futhi ku27 epholeka mandi phaya kuthi phaka kwePort St John's kwakhona futhi ku23 eJohannesburg ngaphaya kwama30 Pretoria 35 kanti kokugqibela phaya eliphalale ku34 Mahikeng kwakhona futhi ngu34 mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli